Musango matete mwena mulati biso bese odube diwo mulonde omulema masu. Musango matete nangia ndi musangi basibe wangu mayena ekase biso yene diba. Amen. Elongi. Denadi mayalanga esepete biso jakwane. Kana muna makasane no sango ewolo. Kana dikom di makasano dikom. Kana bulubo makasano jeselela bunya. Kana mnyanga di mabwa makasano mbolako. Asango ngwane biso tonge ya mdimongo mabosangi. Okasa yalango ya jongise. Wala lobala longe. Soba na bongo di masenga. Amen. Okalata mateyo bepasi samba botia miemba mabana mine etila bena moto na moto ni masenga ebe mbiala bam ndia bola penika amabende bowana moto ajangu anulongi nzabao umonya dale dembu ayole mpupe mupo miudi mitomba mikoya ni ndabo nde esiko ebanja esikimedi odale nde moto na moto ni masenga ebe mbiala bam nde asibolenika amabende bowana motelema mulongi nzabao omonya mukoko dembuwa eyole pupe mipo miudi mitomba mikoye ni ndabo na mo eko ndikolawo dita bondene bolongi bolonga be moya dale tompupe mpo tombua eyole tomiudi mtomba bolongi bosi mako ee motabi na mapoteni wase ayabe mumito muto ayabe mundo tonkala ayabe muna mumundi to muna mundi nde nde disima ayabe Christian ja timbande Christian lasenga de dola tete mlema masu na biso di kasa tete tona di kasa nge ba papa na banyango basu bali eno biso na di bole ja te ba bupedi janga mende timba tingame na tete onde dalela longe ditawan mune mbuba eh ebolo eta yako o odikala ya no tatan babi na baboli di baita to dongo me bia dongo bawona nde biso bese otete na bira balonge dizani mponda kata kata maboa na mika ditingame nde odubela su tete momena adiele biso eta biso bese ditingame na mo dilakisa nte na mo ebola su emala oboso longela su pe dimala oboso todi wonde midima su mima sungabe yola mikaso tomotasi wolea sibeka babena balonge milongi mabu omonya nkoko ndedi sikimende na lobala longe omena amadiele biso amongwa mpe biso. Amen. Makoitu ben owe. Eyala loba. Ebise bisona bolongi basu dilongi te momo ya dalele Yesu Kristo na yalao. Bosi mende oko. Tongo ewunge ande. Tombua eyolende ne. Etongulamo ni kabobo kinonde o monya dalele Kristo Yesu bosi mabuleya. O mbusa biso senga eyala loba dibina disima po boso ba Yehova loba mama tete. Onyani kande na munyenge mwese. Biso bena dinyo di male na jalongo o sesa loba. Moto te amendono opo oboko wana awele nje abeno omumonjo o oda yese la tuba mlongu me wo dibotea de ditesemo o wana moto te abola tona oya lambo ye na abeno na pele pele. Tibele bele bele tongo do lam la timse bese masoma nde na some pe babo bepoe di babwam tobo tobo bemba su na basango basu na bayango basu bena bapoe wa yindi ba onyo ya yene bola makomi sese biso bese di kaka nona ombusa etuma mbu la longe ya biso mene bolongi bomende o dingele bebolo basu jita onyo ka wenge tande na bato bese bene wa mabusa biso to msembu mapenya ida mbu mapenya wana mbumi na wenge keto lambo disi po wana biolo mene eyo to ye nyoni manyu pere yo sangino me bolibolo eboya yana po wala boso na ngiya biso bese na babese bina ba mongwane biso o tata nso ebola so pene na limala odombwa chantier na mudie dinyi na ya le binyole ni bepo be no mule di maso mamoso bato neni chantier no ombusa muyombo wa chantier oponda bato odomba chantier ombusa muyombo wa chantier la timsele pete muyimba maloba ebolo na bakwese boyo obwambwa nanga ne bambe na batimbe obina bola so maboso o bona mdulu. Yehova simalonga te ndabo ke balongedi bamabola nde ebolo te te. Yehova simatata te mundi ke batatedi bamagia nde epenye te te. Ye nde te te nalo mapoma ne teme na jinda nanga na dape dalo wedi nontu ebanja mabola batondo be baonika kebi oyiyo ombwa bana bende sango la Yehova mbota ya dipe jabialao kanketi odiala moto abemba likandi bana bomi besomba moto beno bonam na moto nyaledi ekwa elondi na nketi asimende sambwa ke amakane basingedi bawo omunama mundu. Yende ngena ebola na tela ponda bona Israel. Na papa loba abono babona bakuse bundi. Bakuse wuma etepla na badinge mo. Onyani kande Yosua na babesebe na balo na batabe na badinge mundi mwa Yeriko mwese na bawele o obe onongo mo obene mo. Biso di maso nde dinga wa nguma odinala Yesu. Biso bena di kusi msima obe wa ntatan. Ma comme c'est ça yo ma Cameroun messe. Nyana be passe ba ebolo be représenter wa nguma. Di London le na di mano bangwa. Lende olena odinala Yesu di be wa nguma di kusi mo de pe longa te. De pe odongele di wana di mala di mala ebolo oboso wa nguma ya bende ya su na mbale. Di maso nde soso mo na bekindi. Bekindi ba mudi. Bena betiti ba mikele. Bena bende ba jase ba ba walanela boso. To asoso te akwande na loba na bina ni nkadi weno eto di mende pe dongele di ma di wele na muwa pe di kwese pe lebolo betela. Odina Yesu Kristo vinyo dangwaso lo sose la sosume na biro ba kome sese bebe oboso. Beza ebani. Edube na esese bele bongo ogundia na ogundia. Alobala longe mokeda mese. Edube na esese banga mende wanu eki biso na ata biso mwimba mongo mabosa. Wa Yehova osi malonga te ndabo. Ke balongedi ba mabulande ebolo tete. Wa Yehova osi matata te mwimba mongo na belongi bongo ba mwimba ke balongedi na badiedi ba magiande epenye tete. Biso babupedi bongo bana bongo balongedi ba me Cameroun. Sesa Yehova Cameroun. Dipopete yene di babunya owahuma bolino biso ngudi olata mama dale ka yota ndabango ndaboni ndene nyola mangando masu na bebolo basu na nyola mweba mongo mabosangi pe dipoti mse wangi waswa masoma nyola nge yese kungano biso bola te na bombunya bawenge de dipope ojakwanewa na teson walobala longe nalobala betansedi otelema ngeya obate biso mabie na nginga na bedima bonde munywa mukuduma na bedima na dibole ebolodi bote dino oni wenge oyine pasa mundi omudi dipite na wamene nde utese dindikaki la miti mandene okotelema be anyo ya yene bolasu wame ya so dangwa obosu ba mamese yatese mamese kabwam nange yese edia biso oboso etombede na musango na munyenge na dubela mbale olwende na obilema masu didubedi balango ya biso na baba pite na wa bamakusangu da penya babalakisa na wa basimende obolone ibanja wa dangwa na babo ateso ya kasane biso nja kwasu kudina Yesu Kristo msungeda su ulie biso kaneni nkana atete ya simo dina longo dituba jani alongo di jeni alongo bilane wasi kana jinomo bola biso da wenge kana miamese lakise mausemasu kana biso pe malakise mausema ba ba mausane biso Tibiele biso matekisa besunga biso bobe ebanja janya dembe longo na nginya na sesa bebe bese. Yesu Kristo na ndola loba na jala tayela mdi musangi babe na binyo bese binyo ala na msango odi na loba tete na la muna na la mdi musangi. Amen. Bien sûr, Seigneur.